hai lamsuk piruan ketal blog ke kaham no tong wanya bla heta ke khaklayo kaham tong wanya ke angbo kaham no tongo ke dini deosya kaham tong mani bising tenyo hanya hai blog jemuka ke dini ke ang kisah tahu no tangranai ke tamu bagi tanai ke nora ani video punya jemuka baca beronai tong di ke nuknai ang tamu bagi tanai heta ke ang nora nuknai aja kata ke Gede ani ketal blog je video rok naik tong nai rok please not subscribe kanya tak bokti gede nurani subscribe di gede like rok like comment share kanya tak bokti Hingke tabuk sung Agartala wo wholesale market to sokakya hingke taburi gnai tamu collection naithok tong bono sung naitongo hingke orori gnai naithok anjor ke tang naithok jago hingke omono bang naithok jakha ang hingke gana o kisi jake bathai chikon seker jani bagai bai khorong phaimani hingke bono khaimanai angkhe mono naithok jagoi bono kisa try khai kani naige rihingye kari tongo hingke bobo haike kani phunugui tongkha angkhe naithok jakha hingke guys norok bahai ungjak ang naithok jakmano norok no naithok jakha naithok jakha ba norok comment khai sai mano sitara jakhe bo comment khai mano kunu kok kwrwui Christmas ni bagui worship bachana bagui se chung rignai naina hinui phailai simo tei kaisa obo hai salai no tamkhe colour simi alada ongkha design hingke to ek no haifano mono nagralia green colour no nasinai hingke oro hingke to wholesale market o hingka khe nai na nango hayadiba tang hingke dangsi rok kisik rok kwpla rok mano hingke norok bo jephru phano omo haike wholesale market o nana hinui paikha hingke nai no nadi naiyao nadi chung 6 jona worship hingke 6ta no rigui nailai tongo tabuk chung rigonai nailai mano kwkhwrang akashi colour dangsi gwnang mang hingke kisik mang oke smart bazar o market o kisa hapaimani tamni bagui tei kaisa manui kaisa najaknai tongkho hingke aboni bagui se oro chung bwsungma gorikha mania lotus naithok angkhe mo naithok jakha ayang tola maya wngya yang saka o kasui phailukha joto tong naigana hingke saka o kasai sugonom ang je nana hinui phaimani no manya hingke kokrui alada jak ma nasinai hayadiba oro cosmetic manui mairum joto no manthogo norok bo siwo hayada hingke saka bo kwrwikha maniya hingke tabuk chung oroni ongkha sinai maniya ba hingke ani bai hingke kaisa no namani tamo nakaisi dangma khe khel khaijakya building line kwbangma sida hingke sal thangui tongkha ang bo nogo thanani kisa dojak amoni bagui mani kaisa namono sugo yakari kaima paikha bill counter o borok bangui nai
Tahu जों bag marmano जों piklai tongo tahu bisini angkhoka tahu briska nasing tongo sinjar ke tamo briska phali ang kasito tahu ke nogo thangsinai जों bus gari o kasajak ke norok ani vlog o naimankha tamo tamo norok no ang phunukha hingke ani vlog o je naitongna je naithokjaknai norok subscribe khaiji please subscribe khaina tapok di like share comment khaiji hingke tini vlog ni asuk jana no hambai.